Ih ndorm oc, mbuo koi mingh yiem Yonaa Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'ziepc yiemc. Mbuo Mienh nyei sou yiem 1343 minc. Yonaa Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'ziepc yiemc oc. Se gorngv mbuo koi jienv nyei ziangh hoc, yie gorngv deix taux mbuo nyei hoc-dauh yiem naaiv oc. Yie oix longc biei norm leiz-baaix njaaux taux norm hoc-dauh yiem naaiv, taux Yonaa Sou. Yiem naaiv Yonaa Sou naaiv ninh domh hoc-dauh ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mv baac ih hnoi nyei oc, mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh ninh korv-lienh Yonaa ih hnoi. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo buatc oc, Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun taux Yonaa, mv baac norm leiz-baaix mbuo hoqc taux Tin-Hungh korv-lienh Yonaa. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix oc, zorngv mbuo maaih deix mv duqv yiem naaiv nor, yie gorngv deix nzuonx taux bun mbuo mangc taux naaic. Mbuo gorngv taux hnangv jiex gorngv oc, domh hoc-dauh yiem mv buonv sou fai yiem Ging-Sou naaic, mbuo buatc mengh nyei gorngv Tin-Hungh ninh hnamv haic lungh ndiev mienh. Yiem loz-ngaengc waac caux yiem siang-ngaengc waac ziangh hoc naaic, Tin-Hungh mv daan gorngv ninh hnamv I^saa^laa^en Fingx hnangv. Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh hnangv, mv baac Tin-Hungh ninh hnamv lungh ndiev fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh. Mbuo buatc yiem Yonaa Sou oc, da'yietv zaang njaaux taux gorngv, se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv, yaac duqv Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux, bun taux ganh laanh mienh. Mv baac se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mv daan gorngv mbuo zuqc hoic hnangv, fai mbuo zuqc mborqv njaaux hnangv, mv baac yiem mbuo ga'hlen nyei mienh yaac zuqc hoic yaac zuqc mborqv njaaux. Naaiv biux mengh nyei yiem Yonaa nyei maengc yiem da'yietv zaang oc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv bun taux ninh nyei mienh, bun taux Yonaa, bun qangx Yonaa haih goiv hnyouv, bun ninh qangx ninh haih, Tin-Hungh aengx njoux ninh nyei maengc. Mv baac ih hnoi mbuo lengc jeiv mbuo hoqc taux, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei hnamv hnangv nor, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, biux mengh yiem ninh hnamv naaic ninh hnangv nor korv-lienh Yonaa. Maiv daan gorngv ninh njoux Yonaa hnangv oc, ninh bun Yonaa maaih qangx goiv hnyouv nyiemc zuiz, zieqv duqv ninh, zieqv duqv Tin-Hungh, yaac bun Yonaa daux gaux tov Tin-Hungh oc. Mv daan gorngv daux gaux tov Tin-Hungh hnangv, tengx ninh hnangv nor, haih tengx ninh nyei sic dongh ninh buangh zuqc. Weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac daaih liuz ninh buangh zuqc domh sic, buangh zuqc domh sic daic maengc nyei ziangh hoc aqv, ninh cingx daaih daux gaux tov Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh oc, ninh mv daan gorngv ninh zipv, ninh nyiemc ninh zuiz hnangv, mv baac ninh zipv Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh mborqv njaaux ninh nyei jauv. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv oc, weic zuqc ninh zuqc buangh zuqc naaic, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz ninh cingx daaih zuqc buangh zuqc. Ninh mborqv njaaux nyei ninh yaac zipv. Mv daan hnangv, ninh yaac jangx taux Tin-Hungh nyei en bun taux ninh, jangx taux Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun taux ninh mbuo fingx mienh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh nyiemc ganh nyei zuiz, Tin-Hungh yaac guangc wuov dauh nyei zuiz. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic oc, mbuo zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux nyei sic, mbuo cingx daaih haih goiv hnyouv nzuonx daaih ei Tin-Hungh hnangv Yonaa nor. Yiem naaiv naaiv maaih ziex dauh oc, Yonaa nyei mienh zueiz jienv naaiv. Ih hnoi naaiv oc, mbuo buatc taux mv gunv duqv 2000 jiex hnyangx, 2000 lengh hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, ih jaax hnoi mbuo yaac maaih Yonaa camv nyei naaiv zueiz jienv oc, bun mbuo mangc taux Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, mv baac mbuo mv muangx, mbuo doix-dekc Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Liuz nor wuov zanc hnoi nor mbuo dangh mbuo daux gaux baac liuz mbuo sai doqc Ging-Sou. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex laanh mienh, ziex nzunc yiem yie mbuo maengc, yie mbuo zoux nyei sic, yie mbuo hnangv Yonaa nor. Yie mbuo duqv Ziouv paaiv yie mbuo mingh zunh kuv fienx. Yie mbuo duqv Ziouv paaiv yie mbuo zoux Ziouv nyei gong. Mv gunv haaix nyungc gong Ziouv paaiv daaih, yie mbuo hiuv duqv mengh nyei, duqv Ziouv caux yie mbuo gorngv waac. Mv baac daaux nzuonx yie mbuo mv ei. Yie mbuo doix-dekc Ziouv nyei waac, yie mbuo biaux Ziouv oix yie mbuo zoux nyei. Weic zuqc yie mbuo hnangv nor, yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic yiem yie mbuo nyei maengc. Mv baac Ziouv aac, meih nyei gengh hnyouv ndaauv haic bun taux yie mbuo. Meih gengh korv-lienh haic yie mbuo. Mv gunv hnangv nor, meih bun ziex nyungc nzauh jieqv buonc daaih yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih aengx haih gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv meih gengh hnyouv ndaauv haic bun taux yie mbuo laanh laanh mienh. Yie mbuo zieqv duqv meih nyei en gengh longx haic. Yie mbuo yaac zieqv duqv gorngv Ziouv gengh hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo, weic zuqc yie mbuo ih ndorm duqv zueiz jienv naaiv, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo hnangv. Yie mbuo maaih ziex laanh mienh ziex nzunc yie mbuo mv muangx Ziouv. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv doqc oc. Da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Mbuo jangx jienv, se gorngv mbuo jangx taux naaiv nor, da'yietv zaang maaih deix mv daaih wuov deix wuov, jiex daaih nor leiz-baaix mbuo gorngv taux Tin-Hungh paaiv Yonaa mingh Ni^naa^we zunh kuv fienx, mbuox taux Ni^naa^we Mienh mbuo zoux zuiz, mbuo orqv haic, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac weic zuqc Ni^naa^we nyei mienh benx I^saa^laa^en Mienh win-wangv, ninh mv mingh, ninh biaux Ziouv. Ninh biaux Ziouv ziangh hoc, biaux Ziouv, ninh buangh zuqc domh sic. Tin-Hungh mv caux ninh gorngv waac, mv baac Tin-Hungh bun nziaaux daaih buonc taux ninh mbuo. Mv daan gorngv Tin-Hungh mborqv nziaaux ninh hoic zuqc ninh hnangv, yaac hoic zuqc dongh caux ninh yiem nyei mienh. Mv baac ninh hnyouv ngaengc haic, Yonaa. Mv daan gorngv ninh hnyouv ngaengc, ninh mv oix muangx Tin-Hungh waac, ninh mv oix ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh hnyouv ngaengc gorngv ninh laengz daic gauh yaauc deix ninh ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh gorngv heuc wuov deix zorqv ninh zoi njiec ndoqv daic duqv mi'aqv, zoi njiec zoi koiv daic duqv mi'aqv, ninh mv oix nyiemc zuiz. Mv baac mbuo buatc lorqc, mv gunv zuqc zoi njiec, mbuo buatc nyei, ninh wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo mv haih fungc zoux aqv, ninh mbuo mv oix zoi ninh njiec, mv baac ninh mbuo mv haih haaix nor fungc zoux weic zuqc ninh gamh nziex Tin-Hungh oc. Dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zungv gamh nziex Tin-Hungh zoux nyei sic. Mv baac hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh zuqc zoi njiec wuov koiv, ninh daaih laaic duqv ninh daic aqv. So zoi njiec koiv nyei ziangh hoc oc, liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh hnyouv ndaauv haic, bun mbiauz daaih njorm jienv ninh. Liuz yiem mbiauz nyei ga'sie wuov nzunc hnoi oc, ninh daux gaux. Da'nyeic zaang da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yonaa yiem domh mbiauz nyei ga'sie gu'nyuoz daux gaux mbuox Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, Ziouv aah! Yie buangh zuqc kouv naanc yie heuc meih, meih yaac dau yie. Yie yiem yangh gen heuc meih tengx, meih yaac haiz yie nyei waac. Meih zorqv yie zoi njiec koiv ndo nyei dorngx, njiec taux koiv-ndoqv. Wuom weih gormx ziemx jienv yie. Meih nyei yietc zungv wuom-laangc guaatv jiex yie gu'nguaaic. Yie laaic yietc liuz maiv duqv aengx yiem meih nyei nza'hmien aqv. Meih nyei singx dinc wuom yiemx jienv yie gu'nguaaic, wuom gomv ndipc yie. Guv biuh yaac nzenc jienv yie nyei m'nqorngv. Yie ndortv njiec taux mbong aiv ga'ndiev maengx, ndortv njiec taux norm deic-bung, laatc gaengh yaac yietc liuz forv jienv. Mv baac Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Meih dorh yie yiem ndo haic nyei dorngx cuotv daaih, bun yie corc maaih maengc ziangh jienv nyei. Ziouv aah! Yie haiz aav lamh deix guangc maengc wuov zanc, yie ziouc jangx zuqc meih yaac daux gaux. Meih yiem meih nyei singx dinc haiz yie daux gaux nyei waac. Mienh zaangc maiv maaih qaqv nyei miuc-fangx, se ninh mbuo guangc meih, maiv gan meih. Mv baac yie oix baaux nzung ceng meih, yaac oix zorqv saeng-kuv ziec meih, yaac ei jienv yie laengz nyei waac zoux. Ziouv aah! Kungx meih ganh hnangv haih njoux maengc. Yonaa daux gaux baac, Ziouv mbuox mbiauz lov Yonaa cuotv wuov mbienx. Mbiauz ziouc lov ninh cuotv daaih aqv. Ih hnoi mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv nor korv-lienh Yonaa, biux mengh taux Tin-Hungh hnangv nor hnamv taux lungh ndiev mienh. Mbuo mangc taux biei nyungc jauv ih ndorm oc. Mbuo mangc taux Yonaa daux gaux tov Tin-Hungh tengx. Mbuo mangc taux Yonaa zipv Tin-Hungh mborqv njaaux ninh. Mbuo mangc taux Yonaa kaux Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac. Mbuo yaac oix mangc taux Yonaa ninh nyunc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux yiem ninh nyei maengc. Nzunc baav oc, Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv nor zoux mbuo hiuv duqv nyei, mv baac mbuo mv oix zoux. Zuov taux mbuo mv muangx Tin-Hungh waac zuqc mborqv njaaux mbuo se daaux nqaang daaih nzuonx daaih. Mv baac mbuo mangc taux Yonaa daux gaux tov Tin-Hungh tengx, weic haaix nyungc ninh zuqc tov tengx oc? Se gorngv mbuo mangc taux da'yietv zaang mbuo hiuv duqv nyei oc, jangx jienv jiex daaih nor leiz-baaix wuov oc, mbuo buatc taux yiem Yonaa da'yietv zaang mbuo buatc Tin-Hungh paaiv ninh mingh. Mv baac domh norm domh ziuh naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem Ni^naa^we, jangx mbuo haiz baeqv daux gaux taux gorngv taux Iraq deic-bung nor wuov oc. Ni^naa^we naaic Mosul, Iraq oc, ih zanc naaic. Yiem naaic norm deic-bung naaic hnangv nor. Liuz naaic ih zanc mbuo buatc deic-bung camv nyei naaic, mbuo buatc nor naaic yiem naaic norm dorngx. So yiem I^saa^laa^en deic-bung naaic mingh taux norm deic-bung naaic 500 mai nyei ziangh hoc yangh jauv, yangh zaux. Wuov zuqc hnoi mingh yangh zaux naaic deix baav 30 hnoi ziangh hoc, Tin-Hungh heuc mingh taux norm domh zingh domh mungv, weic zuqc norm mungv naaiv Ni^naa^we naaiv benx yietc norm domh ninh mbuo capital, benx gorn, benx taux norm Assyria Janx. Assyria Janx naaic benx zuqc I^saa^laa^en Mienh nyei win-wangv. Mv baac ninh mbuo zoux waaic haic, mv baac Tin-Hungh naaic ninh biux mengh ninh hnamv taux lungh ndiev mienh, mv daan gorngv hnamv taux ninh ginv nyei mienh, Tin-Hungh oix ninh nyei bou douc waac mienh mingh zunh kuv fienx mbuox taux norm deic-bung nyei mienh. Mv baac oc, Yonaa maiv muangx Ziouv nyei waac. Liuz wuov zuqc hnoi ninh biaux Ziouv ziouc mingh. Mv daan hnangv ninh biaux Ziouv hnangv oc, mv baac zuqc ninh biaux mingh leih Tin-Hungh, yiem ninh mbuo fingx hnamv nor mingh go jiex nyei dorngx. Ninh biaux mingh taux, mv daan gorngv mbuo buatc nyei Janx nyei waac nor, ninh gorngv ninh biaux njiec jienv mingh, njiec jienv mingh. Ninh biaux taux njiec taux norm mungv, biaux taux njiec taux norm nzangv, ninh taux wuov nzangv ninh njiec nzangv-ndoqv. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo leih go Tin-Hungh waac, mbuo daaih njiec njiec jienv mingh oc, mbuo buatc hnangv ninh nyei maengc nor. Wuov zuqc hnoi Ziouv mborqv njaaux ninh, zinh ndaangc Ziouv nyei waac njiec daaih bun ninh, mv baac ih zanc naaiv Ziouv nyei waac mv njiec daaih caux ninh gorngv waac, Ziouv bun nziaaux, domh nziaaux njiec daaih hoic ninh mbuo, bun ninh zieqv duqv gorngv meih zoux nyei dorngx naaic dorngc. Wuov zuqc hnoi Ziouv nyei nziaaux horc borngz mv gorn domh nziaaux nor buonc mingh ninh mbuo wuom-laangc. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux aqv. Nzangc-nouh maaih ziex dauh naaic ninh mbuo fingx naaic ninh mbuo gengh haih haic, ninh mbuo gengh liouc haic, ninh mbuo gengh, ninh mbuo naaic zoux yiem wuov koiv nyei mienh. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaiv domh nziaaux naaiv mv zeiz pou-tong nyei nziaaux, hnangv yietc gau nor nziaaux naaiv naaic maaih nyungc zoux aqv. Daic mbuo haaix dauh yiem naaiv nzangv nyei mienh zoux dorngc ninh mbuo nyei zienh mv bei, ganh mienh heuc ganh mienh nyei zienh, mv baac mv haih tengx. Liuz ninh mbuo buatc wuov Yonaa corc bueix jienv njormh. Ninh mbuo gorngv, Ov, meih corc mv nzauh taux. Ninh mv kuonx hnyouv taux mbuo buatc nyei oc, weic zuqc ninh leih go Tin-Hungh, ninh mv kuonx hnyouv taux haaix nyungc sic. Ninh nyei maengc ninh mv gunv taux aqv. Zoux wuov zuqc hnoi ninh jiex daaih mienh ninh mbuo mangc gaax haaix dauh zoux haaix nyungc dorngc. Liuz wuov zuqc hnoi nor gorngv mingh gorngv daaih liuz ninh mbuo hiuv duqv ninh aqv, zeiz ninh dorngc aqv. Liuz wuov zanc hnoi ninh oc, mv gunv gorngv ninh ndortv nzengc ninh zingh ginx, mv baac ninh gorngv, Zeiz nyei, dongh wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau dauh, weic yie mv muangx Tin-Hungh, yie biaux wuov dauh Tin-Hungh, se daaih zuqc hoic. Mv baac yie mv oix nyiemc zuiz oc. Zorqv yie zoi njiec koiv nor, yie daic mingh nor, ninh dingh mingh lorqc, mv bun nziaaux hoic mbuo lorqc. Wuov zanc hnoi naaiv nzangc nouh mienh maiv doic zoux oc, weic zuqc ninh mbuo mv oix zoux dorngc wuov dauh Tin-Hungh, weic zuqc zungv meih hnangv nor daaih mv muangx ninh biaux hnangv, zungv zuqc hnangv nor bun domh nziaaux daaih buonc nor, yie mbuo maiv doic zoi meih njiec. Liuz nor yie mbuo oix zuqc longc qaqv guaih, mangc gaax yie mbuo haih guaih duqv fai jaa guaih nziaaux jaa hlo. Liuz wuov zanc hnoi naaiv ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc, ninh mbuo gorngv mv haih fungc zoux aqv. Tov Tin-Hungh mv dungx longc ninh mbuo zuiz, weic zuqc naaiv dauh mienh naaiv ninh ganh daaih, ninh ganh oix daic. Ninh ganh oix daic oc. Wuov zanc hnoi nor, wuov zanc hnoi ninh mbuo zorqv ninh zoi njiec. Zoi njiec ndoqv nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv nyei oc. Zoi njiec ndoqv ninh daaih hiuv duqv ziangx ninh daic aqv, weic zuqc ninh daaih oix daic, weic zuqc hnyouv ngaengc, mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz zoi ninh njiec taux ga'ndiev ndoqv, ninh daaih funx jienv daic aqv. Ging-Sou ninh mv fiev muonc nyei naaiv oc, mv baac mbuo hnamv daaih Yonaa maaih gamh nziex nyei, weic zuqc buatc domh nziaaux buonc daaih, buatc koiv mietv mingh mietv daaih oc. Ninh hiuv duqv ninh gamh nziex nyei, weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh daaih laaic duqv ninh daic aqv, weic zuqc njiec naaic. Mv baac ninh zoi njiec ndoqv ziangh hoc oc, mv baac Tin-Hungh ninh korv-lienh haic, ninh bun dauh domh mbiauz daaih njoux ninh. Ninh yiem mbiauz nyei ga'sie buo hnoi buo muonz nyei ziangh hoc, ninh yiem juov oc, ninh njiec naaic ninh daaih duqv ninh meih mi'aqv nyei. Hnangv janx nyei waac gorngv nor, bun mbuo mangc taux haaix zanc ninh zoi njiec wuom naaic, haaix zanc ninh meih mi'aqv, yiem mbiauz ga'sie naaic, mbiauz daaih njormh jienv ninh oc. Buo hnoi buo muonz naaic mv zeiz gorngv zuqc 72 norm ziangh hoc oc, ninh mbuo funx nyei ziangh hoc naaic buo hnoi buo muonz mv zeiz hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi nor, wuov zanc hnoi ninh nzang daaih, ninh nyie daaih, o, yiem naaiv mbiauz ga'sie oc. Wuov zanc hnoi ninh daux gaux. Wuov zanc hnoi ninh ganh Ging-Sou ninh gorngv, Yonaa yiem mbiauz nyei ga'sie gu'nyuoz daux gaux mbuox Ziouv ninh nyei Tin-Hungh. Da'nyeic zaang da'yietv yiemc maaih eix leiz gorngv buo hnoi buo muonz liuz naaic, mv zeiz gorngv zuqc 72 norm ziangh hoc, mv baac naaic ninh mbuo funx nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi ninh njiec taux naaic liuz, liuz bun taux ninh gorngv, wuov zanc hnoi ninh jangx taux gorngv, O, Ziouv aac, meih zuqc tengx yie loh yiem naaiv naaiv. Daaih mbuo jangx jienv oc, naaiv naaic mbuo buatc ziex nzunc naaic mbuo laaic duqv hnangv nor. Yiem mbiauz ga'sie naaic mv zeiz hungh hec bun mbuo nyei sin. Yiem mbiauz ga'sie naaic mv zeiz gorngv mapv mengh mapv hmuangx nyei. Hiuv duqv haih daic mv baac mv hiuv duqv haaix nyungc oc. Mbuo mangc ninh daux gaux nyei waac, ninh gorngv ninh yiem ga'ndiev ndoqv haaix ziex nyungc. Naaiv naaic jiex ninh bun mbuo oc, Yonaa ninh daux gaux weic zuqc ninh buangh zuqc daic maengc nyei sic. Ninh ziouc daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh. Ninh caux Ziouv gorngv waac, ninh gorngv, Ziouv aah, yie buangh zuqc kouv naanc, yie heuc meih, meih yaac dau yie. Yie yiem yiemh gen heuc meih tengx, meih yaac haiz yie nyei waac. Ninh mv zeiz gorngv ninh yiem yiemh gen oc, mv baac yiem mbiauz ga'sie oc, mapv maengh mapv hmuangx naaiv daaih daic nyei jauv hnangv. Daaih yiem naaiv gu'nyuoz nor, yie heuc meih, meih haiz nyei, mv zuqc gorngv yiem ndau gorngv mbui daaih Tin-Hungh daaih haiz. So mv gunv yiem mbiauz ga'sie daux gaux Tin-Hungh haiz nyei oc. Ninh gorngv taux ninh nyei daux gaux waac oc, hnangv mbuo mienh camv nyei mienh nor, nzunc baav naaic mbuo daux gaux daaih hnangv ninh nor, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac ziex nyungc, Tin-Hungh bun ziex nyungc nziaaux, domh nziaaux daaih buonc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv naaiv Tin-Hungh zoux hnangv weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo mv ndongc haaix aac, ngaengc hnyouv ngaengc, jaa zoux jaa hnyouv ngaengc, mv oix caux Tin-Hungh gorngv waac, mv oix nyiemc mbuo nyei zuiz. Zuov taux gengh daic maengc nyei ziangh hoc oc, wuov nzunc hnoi nor mbuo cingx daaih gorngv, O Ziouv aac, Ziouv aac, dongh yie kouv naanc yie heuc meih, meih yaac dau yie. Yie yiem yiemh gen heuc meih, meih yaac tengx yie. Mbuo buatc nyei oc, naaiv naaic yietc nyungc. Tin-Hungh ninh mv zeiz oix mbuo qiemx zuqc caux ninh gorngv waac dongh mbuo qiemx zuqc. Naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuo daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac naaic daaih benx, daux gaux naaic benx caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Mbuo mv zeiz gorngv zanc-zanc mbuo qiemx zuqc mbuo tov, mbuo zuqc gorngv, O Ziouv, bun naaiv yie, bun naaiv yie, tengx naaiv yie, tengx wuov yie oc. Mv baac daux gaux naaic caux Ziouv gorngv waac. Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc naanc zingh ziangh hoc, buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc qiemx zuqc tov Tin-Hungh nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv tov Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo tov dongh mbuo qiemx zuqc nyei, biux mengh gorngv mbuo bangc kaux ninh. Weic naaiv ninh gorngv ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh haiz nyei, mv baac Tin-Hungh oix gauh longx jiex oix mbuo naaic, dongh mv zeiz gorngv mbuo qiemx zuqc ninh nyei ziangh hoc, mv baac mbuo zanc-zanc caux ninh jiu tong, caux ninh gorngv waac daux gaux, weic mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nzie jienv mbuo. Mbuo zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh bun maengc mbuo ziangh. Nor mbuo buatc nyei hnangv naaiv Ging-Sou gorngv, mbuo se gorngv mbuo mv maaih yietc diemv qiex mbuo zungv daic mi'aqv. Mv baac mbuo zanc-zanc maaih qiex naaic, Tin-Hungh nzie jienv mbuo hnangv. So mv diemv qiex yie haih tauv naaic, Tin-Hungh bun daaih hnangv. So mbuo oix zuqc hnangv nor bangc kaux ninh. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yonaa ninh duqv buangh nyei, ninh duqv deix seix mueiz. Tin-Hungh bun ninh zoux haaix nyungc duqv buangh nyei sic hnangv nor, bun ninh seix mueiz. Mv daaih gorngv ninh daux gaux tov Tin-Hungh tengx, mv baac naaic ninh yiem wuov mbiauz gu'nyuoz naaic maiv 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 hmuangx nyei oc. Liuz naaic bun ninh duqv deix seix deix mueiz taux. Seix mueiz taux oc, dongh mv deix nzangc-nouh nyei mienh zuqc buangh zuqc nyei sic. Bun ninh duqv deix seix mueiz taux wuov Ni^naa^we nyei mienh duqv seix nyei sic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv deix nzangc-nouh naaic, ninh mbuo buatc mv deix domh nziaaux buonc daaih oc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo daic aqv, ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx aqv. Ninh mbuo maengc oix zuqc ziangx aqv. Ninh yiem jienv mbiauz ga'sie, ninh mv baac da'hnangv gorngv nyei maengc oix zuqc ziangx aqv. Maiv lamh kaux dorngx aqv. Cuotv liuz Ziouv njoux yie hnangv. Ni^naa^we nyei mienh mv baac hnangv nor. Ni^naa^we nyei mienh ninh mbuo orqv, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, liuz ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx, weic zuqc ninh mbuo yiem ninh mbuo zuiz hnangv, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zuqc mietc aqv. Ninh mbuo maiv lamh dorngx kaux. Naaiv naaic Tin-Hungh hnangv nor zoux bun ninh oc, bun ninh zieqv duqv deix taux mbuox ninh gorngv, Yonaa, ih zanc meih yiem jienv naaiv nor, meih hiuv duqv meih maiv lamh kaux dorngx aqv. Cuotv liuz Tin-Hungh hnangv, meih maiv haih kaux diuh nyungc aqv. Nduqc dauh Tin-Hungh haih njoux meih maengc hnangv aqv, bun meih zieqv duqv naaic. Weic zuqc fih hnangv nyei oc, mv deix nzangc-nouh yaac nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih njoux ninh mbuo maengc. Zeiz nyei oc, wuov deix Ni^naa^we mienh mv baac nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih njoux ninh mbuo maengc. Weic zuqc ninh zieqv duqv naaic oc, ninh maiv lamh dorngx kaux aqv. Cuotv liuz Tin-Hungh hnangv, ninh ziouc daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh. Mbuo buatc oc, yiem naaiv da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc ninh tov Tin-Hungh tengx ninh. Liuz mbuo buatc nyei mv daaih gorngv ninh tov Tin-Hungh tengx ninh hnangv. Ninh daux gaux nyei waac mbuo buatc nyei oc, ninh zipv Tin-Hungh mborqv njaaux ninh. Maaih deix mienh mbuo gorngv nyiemc zuiz nor, o, yie nyiemc zuiz weic zuqc meih zorqv zuqc yie fai meih buatc yie zoux oc. Mv baac naaiv naaic mv zeiz haaix nor. Nyiemc zuiz naaic ninh zipv Tin-Hungh mborqv njaaux nyei sic. Ninh mv guaix, ninh mv pienx, ninh mv pien, ninh mv gorngv laaix haaix nyungc. Mbuo buatc nyei oc, Yonaa ninh zipv haaix nor, ninh zieqv duqv gorngv oc, dongh ninh buangh zuqc nyei sic naaic, mv zeiz wuov deix nzangc-nouh zoi ninh njiec. Zien nyei oc, wuov deix nzangc-nouh ninh gorngv heuc zorqv yie daaih zoi njiec ndoqv, zoi njiec koiv daic duqv mi'aqv. Zeiz nyei oc, wuov deix mienh zorqv ninh zoi njiec oc, mv baac Ging-Sou ninh gorngv, ninh zieqv duqv gorngv zoi ninh njiec naaic, dongh dingc ninh zuiz naaic, mv zeiz dongh wuov deix nzangc-nouh, mv baac dingc ninh zuiz naaic Tin-Hungh. Ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh mborqv njaaux ninh. Ninh gorngv, meih zorqv, yiem da'faam yiemc ninh gorngv, meih zorqv yie zoi njiec koiv ndo nyei dorngx. Nzangc-nouh zoi njiec mv baac ninh zieqv duqv gorngv ninh zuqc dingc zuiz naaic se Tin-Hungh. Nzunc baav naaic mbuo mv oix zieqv duqv oc, mbuo mienh, yie haiz maaih deix ninh mbuo gorngv taux oc, ninh mbuo ganh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh heuc ninh mbuo njaaux naaic, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo zoux nyei sic yiem ninh mbuo maengc naaic mengh nyei. Naaiv Ging-Sou gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux mengh nyei naaiv Ging-Sou. Mv baac ninh mbuo ganh mv oix ei Ging-Sou liuz ninh mbuo buangh zuqc liuz oc, ninh mbuo mv oix ndaam-dorng gorngv, O Ziouv aac, zeiz nyei oc, yie zipv meih mborqv njaaux yie weic zuqc yie mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv muangx meih nyei waac. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, weic zuqc meih hnamv, hnangv Hipv^lu Sou nor, meih hnamv wuov deix mienh meih mborqv njaaux deix, meih nyei naamh nyouz oc. Mv baac ninh mbuo mv oix zipv naaic, ninh gorngv, O, naaiv Saadaan gengh borqc pienx mingh bun mienv oc. Da'hnangv zinh ndaangc mbuo sienx mienv ziangh hoc nor, mbuo ganh zoux waaic, mbuo ganh zoux dorngc liuz mv baac gorngv naaic mienv muoqv yie. Ganh mv oix ndaam-dorng oc. So sienx mienv ziangh hoc naaic mbuo mv oix ndaam-dorng, mbuo pienx bun mienv gorngv mbuo zaangc mienv, mv baac mbuo zunc ninh mbuo, heuc ninh mbuo zoux naaiv zoux wuov, oix longc naaiv duqv naaiv, houv naaiv houv wuov, liuz nor laengz jienv bun ga'naaiv. Mv baac liuz dangh nor mbuo zoux nyungc mbuo mv oix ndaam-dorng, mbuo pienx gorngv naaic laaix mienv muoqv yie. Ih zanc sienx Tin-Hungh oc, Ging-Sou mengh nyei njaaux taux mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Da'hnangv Yonaa nor, Tin-Hungh paaiv ninh mingh hnangv nor, ninh wuov nzunc ninh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh zuqc njiec naaic, zuqc zoi njiec naaic. Ninh mv zeiz gorngv, O, yie hnangv nor laaix nyungc gengh borqc. Ninh gorngv, Ziouv aah, meih zorqv yie zoi njiec koiv ndo nyei dorngx. Meih dingc yie zuiz. Yie zipv meih mborqv njaaux yie. Yie zieqv duqv gorngv oc, mv zeiz dongh mv deix mienh zorqv yie zoi njiec. Yie zieqv duqv gorngv meih bun mv deix sic cuotv daaih. Nyungc-nyungc weic zuqc meih gunv jienv nyei. Naaiv naaic mbuo buatc yietc nyungc yietc njaaux taux mbuo, mbuo hnangv nor dau taux dongh mbuo zuqc mborqv njaaux nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv nyei mbuo mv haih hnangv nor dau oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nor mbuo mv haih dau mv zuqc, mbuo dau dorngc maaih camv nyei. Naaiv maaih camv nyungc nyei oc, mbuo hnangv haaix nor dau dongh mbuo zuqc mborqv njaaux fai mbuo zoux nyei dorngx oc, bun mbuo biux mengh gorngv, you know, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor. Mbuo hoqc duqv dongh Tin-Hungh njaaux mbuo nyei fai hoqc mv duqv naaic, yiem mbuo hnangv nor dau dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo buangh zuqc nyei sic nor, zoux bun ninh mbuo gauh hnyouv im, bun ninh mbuo guaix Tin-Hungh, bun ninh mbuo, o, weic Tin-Hungh naaiv laaix naaiv laaix wuov, Tin-Hungh mv tengx naaiv mv tengx wuov. Fai maaih deix ninh mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc Ziouv aac, yiem meih nza'hmien. Meih zoux daaih ninh nyungc-nyungc yie zieqv mv duqv, mv baac hnangv Ging-Sou gorngv, Lomaa Sou gorngv nor, nyungc-nyungc cuotv daaih longx nyei sic hnangv. Weic zuqc meih oix bun longx nyei sic meih nyei naamh nyouz, dongh ziepc zuoqv gan meih wuov deix. So mbuo mangc yiem Hipv^lu Sou nor, mbuo gorngv taux gorngv mbuo hnangv nor zipv duqv taux Tin-Hungh dongh mborqv njaaux mbuo nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv taux yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'5 yiemc mingh taux da'9 yiemc ninh gorngv, meih mbuo la'kuqv Tin-Hungh kuinx meih mbuo hnangv die kuinx dorn wuov deix waac nyei fai? Ninh gorngv, yie nyei dorn aah! Ziouv mborqv njaaux nyei ziangh hoc oix zuqc muangx longx. Ninh gorngv njaaux nyei ziangh hoc maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh. Ninh zipv haaix dauh zoux dorn, ninh yaac longc biaav fitv. Meih mbuo zuqc diev nyei kouv naanc se weic mborqv njaaux. Tin-Hungh zoux bun meih mbuo hnangv zoux bun ninh nyei dorn-jueiv nor. Maaih haaix dauh dorn-jueiv maiv zuqc ninh nyei die mborqv njaaux jiex? Se gorngv meih mbuo maiv hnangv ninh nyei dorn, mbuo zuqc mborqv njaaux, meih mbuo maiv zeiz cien dorn, kungx zoux fu'jueiv toi hnangv. Aengx maaih diuc, Mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo, mbuo yaac mbuoqc ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo yietc zei oix zuqc mbuoqc mbuo nyei tin-dorngh Diex ziouc duqv ziangh jienv. Ziouv mborqv njaaux mbuo nyei ziangh hoc, mbuo haih zoux ziex nyungc nyei. Naaiv ninh gorngv taux nor, Yonaa nyei maengc bun mbuo buatc taux ninh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux ninh. Mv baac ninh zipv Tin-Hungh mborqv njaaux ninh gorngv, Ziouv, yie zieqv duqv gorngv meih mborqv njaaux yie. Mv baac maaih camv nyei oc, gorngv mbuo zuqc Ziouv mborqv njaaux nor, mbuo haih gorngv ziex nyungc, mbuo haih zoux ziex nyungc, mbuo haih dau ziex nyungc nyei. Se gorngv Ziouv mborqv njaaux mbuo, mbuo maaih deix naaic hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, mbuo gorngv mbuo haih mangc piex ninh. Nqemh ninh mv hiuv duqv mborqv mbuo, da'hnangv mbuo nyei die nor, meih zungv hiuv duqv nzengc mborqv yie. Mbuo gorngv, Tin-Hungh nqemh mv deix mienh zoux duqv ndongc wuov waaic, mv baac buatc meih mv dingc zuiz, yie zoux mv diev naaiv hnangv yaac buatc zuqc dingc. Mbuo haih mangc piex mbuo nyei Zaangc Diex. Mbuo haih hnyouv namx oc, mbuo gorngv, O Ziouv aac, meih mborqv njaaux yie. Horpc zuqc mbuo daaux nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh, mv baac mbuo namx hnyouv haic. Ziouv aac, yie doqc meih Ging-Sou nyei, mv baac meih mborqv njaaux yie hnangv nor, yie zoux naaiv dorngc meih mborqv njaaux yie naaiv, yie zungv mv zoux naaiv, yie zungv mv buoqc zaangc Tin-Hungh, yie zungv mv zoux hnangv nor, namx hnyouv taux Tin-Hungh. Maaih deix mienh mv daan gorngv ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh, zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux, mv daan gorngv maaih deix mienh mv zeiz gorngv hnyouv namx hnangv. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo haih ngaengc. Ninh mbuo haih ngaengc dongh ninh mbuo zuqc mborqv njaaux nyei. Mbuo buatc nyei oc, maaih deix mienh buatc ninh mbuo hnangv nor jaa zoux, horpc zuqc ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih aqv. Yonaa ninh zieqv duqv ninh zoux dorngc oc, zieqv duqv Tin-Hungh mborqv njaaux ninh, ninh goiv hnyouv nzuonx daaih. Mv baac maaih camv nyei mbuo buatc oc, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo corc jaa ngaengc, jaa ngaengc, jaa ngaengc jienv mingh. Ngaengc gorngv maaih deix zungv zuqc daic hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mv fai oc, mbuo haih dau hnangv da'feix nyungc dau nor, mbuo haih gorngv, O Ziouv aac, yie zipv meih njaaux yie. Hnangv Yonaa gorngv nor, Yonaa zipv Tin-Hungh mborqv njaaux ninh gorngv, Ziouv aac, yie zieqv duqv nyei, mv deix mienh zoi yie njiec mv baac yie hiuv duqv nyei, meih zorqv yie zoi njiec koiv ndo jiex nyei dorngx, meih mborqv njaaux yie, meih dingc yie nyei zuiz weic zuqc yie mv muangx meih nyei waac. Yie zieqv duqv naaic. Tin-Hungh mborqv njaaux Yonaa weic zuqc Yonaa se benx ninh nyei douc waac mienh, benx ninh nyei zien dorn hnangv Ging-Sou Hipv^lu Sou gorngv nor, haaix dauh zoux ninh nyei zien dorn wuov deix ninh mborqv njaaux. Yiem mbuo nyei maengc mbuo mv dungx a'hneiv oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac liuz, mbuo buatc Tin-Hungh mv zoux haaix nyungc mbuo, mbuo buatc mbuo nyei maengc longx nyei sic, buatc mienh daaih buatc, buatc mienh zoux mv diev haaix nyungc, buatc mienh zuqc hoic mi'aqv. Mbuo zoux mv diev haaix nyungc zuqc hoic, buatc maaih mienh zoux waaic gorngv, mv baac mbuo buatc mienh zuqc mborqv. Mbuo mv zuqc a'hneiv oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh mborqv njaaux dongh ninh zien fu'jueiv, zien naamh nyouz. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei cien die, yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'10 yiemc taux 11 ninh gorngv, mbuo nyei die oc, mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo nyei, mbuo se ziux ninh mbuo buatc horpc zuqc njaaux nyei, yaac weic dangh baav hnangv. Mv baac Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se weic bun mbuo duqv longx yaac weic bun mbuo hnangv ninh nor cing-nzengc. Nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv taux hnyouv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo, mbuo hnangv ninh nor, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, ninh oix mbuo zoux cing-nzengc. Se gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo zoux nyei sic doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, ninh ziouc bun mbuo buangh zuqc ziex nyungc domh nziaaux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc domh nziaaux yiem mbuo nyei maengc, mv deix gorngv, O, naaiv mienv hoic yie oc. Deix baav Tin-Hungh mborqv njaaux yie, oix zuqc zipv. Zien nyei oc, nzunc baav maaih mienv haih hoic nyei, maaih ziex nyungc haih gengh borqc nyei, maaih mienh haih hoic nyei. Mv baac mbuo zuqc gorngv, Deix baav yie mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo hiuv duqv nyei oc. Ninh nor cingx daaih zuqc hnangv nor zuqc mborqv njaaux. 11 yiemc ninh gorngv zuqc mborqv njaaux wuov zanc maiv maaih haaix dauh njien-youh. Zungv haiz nzauh nyei, mv baac zuqc mborqv njaaux liuz, hoqc liuz nyei mienh, nqa'haav ziouc zoux duqv horpc yaac maaih baengh orn. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo nzunc baav naaic mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo mv haih bieqc hnyouv. Mbuo mv muangx Tin-Hungh waac mbuo buangh zuqc sic mv baac mbuo mv haih bieqc hnyouv oc. Zuov taux sic jiex liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv, O, yie gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh, laengz zingh ninh mborqv njaaux yie. Se gorngv ninh mv mborqv njaaux yie nor, mv duqv ih zanc yie mingh nda'haaix go. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc oc. Gorngv taux gorngv mbuo zuqc zipv dongh Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nyei. Mv daan hnangv mbuo mangc gaax, ninh zipv hnangv, mv baac ninh kaux Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac. Nzunc baav mbuo daux gaux naaic mbuo tov mbuo ganh nyei waac. Mv baac Yonaa ninh daux gaux oc, ninh daux gaux ninh kaux gorngv, Ziouv aac, yie mv maaih haaix nyungc za'eix haih kaux. Yie mv maaih haaix nyungc ziqc zinh dongh meih horpc zuqc njoux yie. Yie mv maaih haaix nyungc dongh yie zoux daaih ziqc duqv meih njoux yie, weic zuqc yie zungv mv muangx meih nyei waac biaux meih. Mv baac yie kaux meih weic zuqc meih laengz nyei ngaengc waac bun taux meih nyei naamh nyouz, bun taux meih nyei mienh. Hnangv yie gorngv, dongh Yonaa ninh mv muangx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mv zipv Tin-Hungh paaiv ninh mingh zoux nyei gong nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc oc, ninh leih go Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc, leih go deix, leih go deix. Mbuo mienh nyei waac mv maaih, mv baac Janx nyei waac naaic gorngv daaih yaauc nyei bun mbuo mangc taux ninh njiec jienv mingh, ninh njiec jienv mingh. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, Tin-Hungh ninh mv zeiz leih go mbuo. Mbuo haiz jangx Tin-Hungh leih go mbuo weic zuqc mbuo mingh leih go Tin-Hungh. Dongh ninh mv muangx Tin-Hungh norm ziangh hoc, Tin-Hungh paaiv ninh norm ziangh hoc, ninh mv muangx, ninh biaux ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc ninh leih go Tin-Hungh. Liuz ninh mingh oc, mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv oc, ninh mingh, ninh njiec mingh. Mbuo buatc ninh njiec jienv mingh oc, ninh njiec mingh taux Yapv^faa Mungv. Ninh njiec taux nzangv ndoqv m'njormh. Ninh njiec taux ninh zuqc zoi njiec koiv. Naaiv mv zeiz ca'bouc nyei waac nyei, bun taux mbuo mangc taux naaic Ging-Sou naaic ninh mv maaih ca'bouc waac. Mbuo mangc se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh nor, mbuo mangc mbuo nyei maengc naaic njiec jienv mingh, njiec jienv mingh, njiec jienv mingh. Se gorngv njiec taux daic hnangv naaiv naaic, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo nyei maengc mv baac fih hnangv nyei oc, hnangv Yonaa nor. Maaih ziex nzunc yiem mbuo maengc mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh deix nor, mbuo nyei namx hnyouv taux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo fai maaih mbuo mv muangx nor, mv daan gorngv mbuo zungv mv oix buoqc zaangc, mbuo mv oix hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv oix buangh zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv, mbuo jaa leih go jienv mingh, njiec jienv mingh, njiec jienv mingh. Mv daan gorngv mbuo mv muangx, mbuo mv zipv Ziouv paaiv nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou oc, ih zanc Tin-Hungh mv gorngv daaih mbuo yiem mbuo nyei m'normh fai ninh hnangv zinh ndaangc ninh douc waac bun taux. Mv baac nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc hiuv nyei, Tin-Hungh gorngv daaih yiem ninh Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuox mbuo haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc zoux nyei. Yiem naaiv seix zaangc ninh bun mbuo yiem naaiv ninh nyei waac. Mbuo hoqc taux ninh nyei waac, haiz mienh zunh taux ninh nyei waac oc, mbuo hnangv nor zipv. Mbuo nyei maengc oc, mbuo naaiv naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mv muangx haaix zanc, dongh mbuo haaix zanc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, dongh wuov zanc oc, mbuo leih go Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh mingh jienv mingh. Cuotv liuz mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc oc, ninh hnangv naaiv kaux Tin-Hungh oc. Se yiem da'feix yiemc taux da'cietv yiemc mbuo buatc oc, ninh yiem jienv mbiauz ga'sie buo hnoi buo muonz liuz oc, yiem mbiauz ga'sie liuz, ninh sienx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Ninh gorngv yiem da'cietv yiemc ninh gorngv, Ziouv aah! Yie haiz aav lamh deix guangc maengc wuov zanc, yie ziouc jangx zuqc meih yaac daux gaux. Meih yiem meih nyei singx dinc haiz yie nyei daux gaux waac. Mbuo mienh nyei waac naaiv mv gaux gorx, mv joux waac naaiv. Janx nyei waac naaiv maaih eix leiz ndo nyei yiem naaiv gorngv taux meih yiem meih nyei singx dinc daux gaux. Yiem mv norm dorngx gorngv taux Tin-Hungh singx dinc daux gaux naaic, maaih eix leiz gorngv ninh mangc taux, ninh jangx taux, ninh hnamv taux, ninh kaux taux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Yiem Solomon zoux hungh nyei ziangh hoc, ninh ceix ziangx zaangc Tin-Hungh nyei biauv liuz, ninh fongc horc. Ninh fongc horc naaiv zaangc Tin-Hungh biauv bun Tin-Hungh. Liuz wuov zanc hnoi ninh gorngv yiem wuov Ye^lu^saa^lem wuov zanc, ninh tov yietc nyungc Tin-Hungh hnangv. Solomon tov nyungc Tin-Hungh hnangv. Naaiv yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou, Da'yietv Hungh Douh Sou da'betv zaang 38 mingh taux 40. Ninh tov yietc nyungc Tin-Hungh, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, ninh tov Tin-Hungh yietc nyungc, ninh gorngv tov muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Se gorngv haaix dauh, naaiv Solomon tov, ninh gorngv, se gorngv haaix dauh mienh fai meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, jouh meih, gorqv-mienh yaac hnyouv mun taux gorqv-mienh nyei zuiz, yaac sung buoz hungx jienv naaiv norm zaangc Ziouv nyei biauv, tov yiem gu'nguaaic lungh, meih yiem nyei dorngx, singx dinc, muangx haiz, tov guangc ninh mbuo nyei zuiz yaac tengx ninh mbuo, ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv tengx ninh mbuo, weic zuqc kungx maaih meih ganh hnangv haih duqv, mv daan nor, hiuv duqv zuangx baamh mienh nyei hnyouv. Hnangv naaic weic bun meih mbuo yiem meih nyei ceix bun yie mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung yietc liuz gamh nziex taaih meih. Ninh gorngv nyei eix leiz oc, yiem naaiv Hungh Douh Sou da'betv zaang 38 mingh taux 40 naaic, Solomon tov yietc nyungc, ninh gorngv, Ziouv aah! Yie tov yietc nyungc meih, se gorngv haaix zanc meih nyei baeqc fingx nyei mienh ninh mbuo zoux dorngc zuiz oc, ninh mbuo zoux dorngc zuiz, ninh mbuo zieqv duqv, ninh mbuo hnyouv mun taux zuiz, ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo jangx taux meih, ninh mbuo jangx taux meih nor, yie oix tov meih guangc ninh mbuo zuiz, haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Naaic yie tov yietc nyungc hnangv nor hnangv. Liuz ninh jangx taux yiem jienv naaiv mbiauz ga'sie buo hnoi buo muonz, ninh jangx taux mv deix waac dongh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Se gorngv haaix dauh hnyouv mun taux zuiz, gorqv-mienh ganh oc, ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh zieqv duqv ninh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh biaux Tin-Hungh. Tin-Hungh paaiv ninh mingh zunh kuv fienx, ninh mv oix mingh. Wuov nzunc hnoi oc, ninh nyiemc ninh zuiz, tov Tin-Hungh guangc ninh zuiz. Yonaa longc sienx fim sienx Tin-Hungh nyei waac. Yonaa longc sienx fim sienx Tin-Hungh nyei waac, yaac sienx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun taux ninh ganh nyei mienh, yaac kaux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac nyiemc ninh zuiz, kaux Tin-Hungh duqv njoux. Camv yaac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Mv baac nzunc baav mbuo tov fai mbuo gorngv mbuo kaux Tin-Hungh naaic, mbuo kaux mv zeiz cuotv ninh nyei waac. Maaih deix mienh mingh zoux zuiz, mv baac ninh gorngv, Tov Ziouv tengx yie mingh zoux zuiz. Naaic mv zeiz doix-diuc Tin-Hungh njaaux nyei waac. Se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, mbuo zuqc mangc gaax dongh mbuo zoux nyei sic, mbuo tov nyei jauv naaic doix-diuc Tin-Hungh nyei waac nyei fai. Zoux mbuo mv haih gorngv Tin-Hungh naaic ninh nyei waac mv haih doix-dekc, ninh zoux nyei sic mv haih doix-dekc. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, mv daan gorngv ninh kaux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac hnangv. Yiem da'betv yiemc mingh taux da'ziepc yiemc oc, mbuo buatc Yonaa ninh nyunc ei Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mv daan gorngv mbuo nyiemc zuiz hnangv oc, mbuo zieqv duqv mbuo zoux nyei dorngc hnangv, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo tov o mbuo bangc kaux Tin-Hungh hnangv. Mv baac dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei da'yietv wuov nyungc wuov, mbuo zuqc nzuonx mingh zoux naaic. Yonaa nyunc ei Tin-Hungh nyei za'eix. Yonaa ninh nyiemc gorngv oc, ninh nyiemc gorngv, ninh gorngv ninh maaih zienh yiem ninh nyei maengc. Ninh maaih zienh yiem ninh maengc nor, Ging-Sou ninh gorngv, yiem wuov 8 yiemc ninh gorngv, meih zaangc, ninh gorngv, mienh zaangc maiv maaih qaqv nyei miuc-fangx, se hnangv ninh mbuo guangc meih, maiv gan meih. Ninh nyiemc ninh zuiz, ninh gorngv muonc, ninh gorngv taux ninh nyunc ei Ziouv aac, yie laengz ei meih nyei waac aqv. Mv baac weic zuqc yie dorngc meih naaic, weic zuqc yie maaih miuc-fangx yiem yie nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv nyei waac gorngv taux miuc-fangx wuov joux waac naaic maaih eix leiz gorngv oc, gorngv taux nyungc-nyungc dongh mbuo zorqv daaih torngv jienv mbuo nyei hnamv fai torngv jienv mbuo nyei muangx Tin-Hungh nyei waac, torngv jienv bun mbuo mv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv wuov dauh fai mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Nyungc-nyungc naaic mv zeiz hnangv nor. Miuc-fangx naaic mv zeiz gorngv mienh nanv daaih, mienh diu hnangv, jiex mbuo haiz gorngv nor, diu daaih fai dou daaih fai oc, zoux daaih fai, mv zeiz daan naaic hnangv oc. Mv baac nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv dongh mbuo dorh daaih dangv jienv dongh mv bun mbuo hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv wuov dauh. Weic zuqc yiem Siang-Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc longc nzengc mbuo hnyouv hnamv Tin-Hungh. Da'yietv wuov diuh lingc mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac mbuo buatc nyei oc, ninh nyei miuc-fangx naaic haaix nyungc? Ninh miuc-fangx naaic yietc nyungc naaic haaix nyungc torngv zuqc ninh oc? Weic zuqc Tin-Hungh gorngv mingh zunh kuv fienx mbuox mv deix mienh, mv deix mienh naaiv benx ninh mbuo win-wangv, mv deix mienh naaiv orqv haic nyei mienh. Ninh gorngv naaic go mv daaih gorngv go hnangv, mv baac naaic benx yie mbuo win-wangv. Yie mbuo naaic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, oix zuqc mbuox yie mbuo ganh nyei mienh duqv mi'aqv. Kuv fienx oix zuqc mbuox taux yie mbuo ganh mienh duqv. Wuov deix mienh naaic bun ninh mbuo mietc, sueih binc ninh mbuo mietc weic zuqc ninh mbuo waaic haic, ninh mbuo hoic yie mbuo, yie mbuo benx yie mbuo win-wangv. Yie mv oix zunh kuv fienx, zunh mbuox kuv fienx deix baav ninh mbuo haih duqv njoux, mv oix bun ninh mbuo duqv njoux. Weic zuqc ninh mv zeiz hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh maengc. Ninh mbuo zien duqv Tin-Hungh nyei en bun taux wuov deix mienh. Ninh kungx hnamv taux ninh mbuo ganh deic-bung mienh, ninh mbuo ganh fingx hnangv. Hnangv mbuo mienh nor, mbuo kungx gorngv, o, mbuo mingh zunh kuv fienx mbuox mbuo mienh duqv mi'aqv. Hnangv nor dieh fingx naaic, Tin-Hungh kungx hnamv mbuo mienh hnangv fai oc? Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Cingx zorqv ninh ndoqc Dorn, mv zeiz hnamv mbuo mienh hnangv. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor, o, Tin-Hungh ginv yie mbuo I^saa^laa^en Mienh daaih, zuqc mbuox taux yie mbuo I^saa^laa^en Mienh hnangv. Tin-Hungh paaiv ninh gorngv mingh jiex baqv bung nyei I^saa^laa^en Mienh zoux haengh, zoux douc douc waac mienh nyei naaic, yie mbuo zunh mv deix bun ninh mbuo duqv mi'aqv, bun ninh mbuo duqv mv deix muangx duqv mi'aqv. Wuov deix naaic ninh mbuo benx yie mbuo win-wangv, mv zuqc mingh mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo mv qiemx zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, yaac mv oix bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv baac maaih ziex nyungc oc, dongh mbuo torngv jienv mbuo nyei hnamv, torngv jienv bun mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Nor mbuo mangc gaax mbuo maengc oc, mbuo maaih haaix nyungc dongh torngv jienv bun Tin-Hungh maiv haih zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc? Torngv jienv haaix nyungc bun mbuo mv haih muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, mbuo gorngv, o, laaix naaiv laaix wuov fai, hmuangv doic fai, ziex nyungc fai oc. Maaih camv gorqv mbuo gorngv, o, mingh lorz Tin-Hungh nyei jauv, o, yie laaix naaiv laaix wuov mv haih mingh. Maaih camv gorqv. Yonaa, yie daaih gorngv, Yonaa naaic mv daan gorngv 2000 jiex hnyangx jiex daaih hnangv. Mbuo hnoi-hnoi mbuo buatc Yonaa yiem mbuo nyei maengc. Yonaa nyei nyungc zienh oc, hnangv yie gorngv nor, ninh nyei maengc naaic, ninh mbuo zieqv mv duqv. Ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, mv daan gorngv bun taux ninh mbuo hnangv, bun taux ninh mbuo ganh fingx hnangv. Tin-Hungh ginv yie mbuo daaih gaux aqv. Mienh mv muangx aqv baac. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, ninh mbuo gorngv, o, wuov deix mienh naaic yiem mbuo laangz naaic ninh mbuo zoux waaic haic. Mv mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh baac, sueih binc ninh mbuo, ninh mbuo zoux waaic sueih binc ninh mbuo zoux orqv nyei jauv. Mingh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo haiz mv muangx lorqc, mv zuqc mingh mbuox oc. Tin-Hungh paaiv mbuo mingh mbuox taux dongh deix mienh. Ninh mbuo mv sienx mv baac zuqc zoqc mbuox taux ninh mbuo. Tin-Hungh mv zeiz gorngv mingh taux oix bun ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv mingh taux mbuox ninh mbuo, mbuo zoux waaic nyei sic zuiz oix zuqc dingc. Mingh gorngv mbuox ninh mbuo, zoqc zoqc mbuox ninh mbuo taux ninh mbuo zoux nyei jauv. Mbuox Yonaa naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mingh taux wuov zoqc hnangv nor laengz jienv nyungc, weic zuqc ninh zuqc mborqv njaaux oc. Ninh zuqc mborqv njaaux, ninh zieqv duqv Tin-Hungh, ninh buangh zuqc nyei domh sic, ninh laengz buoqc zaangc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv aah, yie laengz, yie mv daan gorngv yie laengz buoqc zaangc meih hnangv, yie laengz buov ziec ga'naaiv meih hnangv oc. Mv baac ninh laengz oc. Ging-Sou mv gorngv, mv baac mbuo hiuv duqv ninh laengz nyei. Ziouv aah, se gorngv meih njoux yie nyei maengc yiem naaiv mbiauz ga'sie gu'nyuoz cuotv daaih bun yie mv zuqc daic, aengx bun yie da'nyeic nzunc qangx nor, yie laengz mingh wuov Ni^naa^we lorqc. Yie laengz mingh Ni^naa^we dongh meih paaiv yie mingh zoux aqv. Se gorngv ninh jiez gorn oc, muangx jienv Tin-Hungh nyei waac nor, ninh zungv zuqc buangh zuqc naaiv. Mv baac weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh zuqc buangh zuqc mv deix sic. Naaic camv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei maengc sung nyei, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh naaic, Ging-Sou naaiv mv buonv sou ninh njaaux taux, se gorngv haaix dauh muangx Tin-Hungh nyei waac, duqv Tin-Hungh nyei fuqv, mv daan gorngv Tin-Hungh fuqv yiem mbuo nyei maengc, mv baac aengx liouc taux ganh laanh mienh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux, Tin-Hungh laengz jienv oc. Mv baac se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux, hoic zuqc mbuo yaac hoic zuqc ganh laanh mienh. Yietc norm hoc-dauh nyei naaiv. Se gorngv ninh muangx jienv Tin-Hungh waac, ninh zungv zuqc buangh zuqc mv deix sic. Mv baac weic zuqc ninh mv muangx, ninh buangh zuqc mv deix sic. Mv baac ninh zieqv duqv Tin-Hungh liuz ninh daaux nqaang nzuonx daaih. Ninh zieqv duqv gorngv oc, kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih njoux mienh. Ninh gorngv yiem 9 yiemc ninh gorngv taux, Ziouv aah, kungx meih ganh hnangv haih njoux maengc. Maaih deix ninh mbuo gorngv taux naaiv, gorngv taux njoux maengc, yie jangx zuqc maaih dauh ninh mbuo gorngv zinh ndaangc maaih haengh douh. Maaih camv nyei haengh douh ninh mbuo gorngv mingh taux dieh norm deic-bung naaic maaih naang maaih ziex nyungc ninh mbuo maiv doic. Mv oix mingh wuov weic zuqc ninh mbuo maaih naang la'haaix. Liuz oix nzuonx Meiv Guoqv deic-bung daaih yiem oc, nzuonx Meiv Guoqv daaih yiem, corc gorngv maaih naang, naang nyorqv zuqc ninh fu'jueiv oc. So gorngv nyei eix leiz naaic Tin-Hungh heuc mbuo mingh naaic mv gunv haaix nyungc fingx baac longx nyei dorngx. Naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux gorngv taux mv daan gorngv Tin-Hungh hnangv nor njoux ninh maengc hnangv. Ninh nzauh jienv oc, yietc nyungc naaic mingh taux naaiv norm fingx naaic, meih hnamv gaax oc, heuc mingh zunh bun taux naaiv norm win-wangv mienh. Zorngv mbuo hoqc taux Assyria mienh nyei janx oc, ninh mbuo naaic mv daan gorngv ninh mbuo waaic jiex, ninh mbuo orqv jiex, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo mauv ziex nyungc naaiv oc. Mbuo doqc taux jiex daaih nor leiz-baaix mbuo hoqc taux naaic oc, ninh mbuo naaic doqc jiex nyei mienh. Haaix fingx mienh ninh mbuo zorqv daaih ninh mbuo zeix duqv hniev haic nyei mienh. So ninh gorngv naaic benx yie mbuo win-wangv oc, heuc yie mingh naaic yie fungc maaih doic mingh. Naaic daaih haaix dauh njoux yie oc, mv baac ninh zieqv duqv gorngv, Ziouv aac, mv gunv yie mingh haaix ndau baac meih dongh njoux maengc wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Wuov nzunc ninh nyunc ei Tin-Hungh nyei waac, ninh nyunc ei Ziouv nyei waac, Ziouv mbuox mbiauz oc, mbuo mangc gaax, saeng-kuv Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh ninh mbuo zungv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Tin-Hungh nyei bou oc, Tin-Hungh zeix daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, mv baac mv muangx Tin-Hungh waac. Liuz Tin-Hungh mbuox ninh zeix daaih nyei mbiauz oc, heuc lov cuotv mingh. Lov ninh cuotv mingh oc. Maaih deix mienh gorngv naaic lov cuotv haaix nor, naaiv naaic benx yietc nyungc duqv njaaux taux ninh nyiemc ganh zoux faix. Mbuo doqc taux Hungh Douh Sou nor, Yonaa naaic yietc dauh douc waac mienh, maaih mengh hoc nyei douc waac mienh. Ninh nor ninh mv daan gorngv ninh maaih douc waac mienh hnangv, ninh douc waac naaic, ninh hnangv gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor cuotv daaih hnangv nor oc. Mv baac liuz ninh mv oix mingh taux norm deic-bung weic zuqc mingh taux naaiv naaic nzauh jienv. Dauh mienh gorngv, meih dauh lov naaic ninh nzauh taux ninh ganh nyei mengh dauh. Meih dauh lov naaic yie mbuo douc waac nyei mienh, yie mbuo deic-bung gorngv mingh douc Tin-Hungh waac mingh mbuox deix win-wangv mienh aac. Ninh nzauh jienv ninh mengh hoc, nzauh jienv ninh nyei mienh hnangv nor gorngv ninh, mingh zunh ninh naaiv daaih nzuonx daaih mingh hnangv nor gorngv oc. Ninh gamh nziex mv deix oc, mv baac Tin-Hungh njaaux taux ninh nyiemc ganh zoux faix. Maaih haaix dauh douc waac mienh zuqc mbiauz liev cuotv wuov koiv-hlen mingh mingh? Mbuo hnamv gaax, naaiv naaic njaaux taux ninh, naaiv naaic mv daan gorngv ninh diev kouv, ninh diev nyaiv hnangv, mv baac njaaux taux ninh gorngv ninh zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei oc, bun mbuo mangc taux, weic zuqc Yonaa ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mv zipv Tin-Hungh paaiv ninh heuc ninh zoux nyei gong. Ninh zuqc buangh zuqc ziex nyungc hoic nyei sic yiem ninh nyei maengc. Tin-Hungh mborqv njaaux ninh oc, mborqv njaaux ninh. Ninh zungv laaic duqv ninh ganh zuqc daic aqv. Ninh gorngv daaih, yie zuqc daic mv bei. Mv baac mbuo buatc Ziouv nyei hnyouv ndaauv haic bun taux ninh, bun mbiauz njiec daaih dorh jienv ninh, goux jienv ninh. Yiem jienv mbiauz ga'sie ziangh hoc ninh zieqv duqv Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh oc, ninh, Tin-Hungh korv-lienh ninh. Mv daan gorngv Tin-Hungh korv-lienh ninh hnangv, ninh yaac zieqv duqv Tin-Hungh nyiemc ninh ganh zuiz, zipv Tin-Hungh mborqv njaaux ninh nyei jauv. Ninh yaac kaux taux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Ninh zieqv duqv Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi nor ninh nyunc ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv gunv gorngv Tin-Hungh oix ninh heuc mingh zoux haaix nyungc, mv gunv gorngv naaic ninh benx win-wangv, ninh yaac mingh. Mbuo yaac buatc taux Yonaa nyei maengc oc, njaaux taux mbuo gorngv oc, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, mbuo leih go Tin-Hungh yietc nzunc gauh go deix, yietc nzunc gauh go deix, gauh go deix. Nzunc baav mbuo Tin-Hungh korv-lienh daaih bun mbuo aengx daaux nqaang nzuonx. Mv baac maaih camv nyei oc, ninh mbuo leih go Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Hnangv yiem Siang Ging-Sou nor maaih ziex dauh leih go Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo buatc lorqc, yiem Yonaa ninh nyiemc, ninh gorngv oc, ninh maaih zienh nqaeqv jienv ninh nyei maengc. Ninh mv dorh hnyouv daaih zaangc lorqc, mv ndoqv njiec haaix nyungc baaix haaix nyungc. Mv baac ninh gorngv, yie maaih zienh nqaeqv jienv bun ninh caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Ninh hnamv ninh nyei fingx gauh camv deix hnamv dingx laaih nyei mienh. Mv deix dingx laaih mienh, mv deix ninh mbuo win-wangv naaiv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei, mv baac ninh hnamv ninh mbuo fingx gauh camv deix ninh mv oix mingh. Ninh nyei maengc ninh ngaengc Tin-Hungh, ngaengc jienv Tin-Hungh, liemh Tin-Hungh mv zeiz zoux da'yietv yiem ninh nyei maengc. Mbuo mv baac ih zanc maaih ziex nyungc zienh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc tangv jienv oc, Tin-Hungh mv zeiz zoux da'yietv yiem nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv mienh naaic gaax Tin-Hungh haaix diuh lingc jienv jiex, ninh Tin-Hungh gorngv lingc jienv jiex se oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei nyungc-nyungc, za'eix mbuo nyei qaqv nyungc-nyungc hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo naaic gaax haaix nyungc nqaeqv jienv bun mbuo mv haih muangx Tin-Hungh nyei waac, haaix nyungc nqaeqv jienv bun yie mv haih hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem nyei maengc. Maaih haaix nyungc zienh yiem mbuo nyei maengc dangv jienv fai oc? Naaiv mbuo ganh hiuv duqv nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, ninh hnamv mbuo oc. Maaih ziex dauh zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo gorngv, o, haih zoux ziex nyungc, haih hnyouv im, haih hnyouv namx, haih qiex jiez Tin-Hungh. Tin-Hungh longc ziex nyungc mborqv njaaux mbuo oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, Tin-Hungh longc domh nziaaux daaih mborqv njaaux ninh, daaih mborqv njaaux ninh bun ninh oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh buangh zuqc nyei sic. Tin-Hungh deix baav longc ziex nyungc mborqv njaaux yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo zieqv duqv gorngv, Ziouv aah, naaiv meih, dongh meih zoi yie njiec naaiv koiv ndo jiex nyei dorngx. Mv dungx gorngv laaix naaiv laaix wuov, weic naaiv weic wuov, guaix naaiv guaix wuov. Gorngv laaix yie mv muangx Ziouv nyei waac, yie mv ei jienv Ziouv nyei waac naaiv Ging-Sou zoux, nyei maengc se daaih maaih sic mv sung doix-dekc Ziouv nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo hoic nyei sic. Ziex nyungc mbuo haih zoux nyei, mv baac nduqc nyungc dongh mbuo qiemx zuqc zoux oc, mbuo goiv hnyouv. Mv zuqc yiem mbiauz ga'sie oc, mbuo nyiemc zuiz yiem wuov nzangv ga'yaauc deix. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo zuiz oc, Siang Ging-Sou ninh gorngv, 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, aengx fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maaih nyungc Tin-Hungh. Tin-Hungh mv daan gorngv bun qangx, da'nyeic nzunc qangx Yonaa. Tin-Hungh bun qangx zueiz jienv naaiv Yonaa nyei mienh da'nyeic nzunc, da'faam nzunc, da'feix nzunc, da'hmz nzunc. Tin-Hungh hnyouv ndaauv nyei oc. Mv baac mbuo mv dungx gorngv, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnyouv ndaauv, mv dungx gorngv, O, Tin-Hungh hnyouv ndaauv haic nor, sueih binc mbuo baamz jienv mingh, zoux jienv zuiz mingh. Mv zeiz. Bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, meih gengh korv-lienh yie mbuo. Meih gengh hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo. Meih hnamv haic yie mbuo, weic meih hnamv haic lungh ndiev mienh. Meih cingx zorqv meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih bun yie mbuo. Haaix dauh sienx kaux meih ndoqc Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh maiv sienx kaux meih ndoqc Dorn zungv zuqc dingc zuiz. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Meih en gengh longx haic bun yie mbuo. Yiem yie mbuo nyei maengc maaih ziex nzunc yie mbuo hnangv Yonaa nor. Yie mbuo mengh baeqc nyei Ziouv nyei waac mengh mengh hnangv nor njaaux yie mbuo. Mv baac yie mbuo biaux Ziouv nyei waac, yie mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo zoux daaih bun Ziouv nyei waac haih jangx maaih jaax-zinh yiem yie mbuo nyei maengc. Dorh dieh nyungc mv jienv nyei jauv, haih jiex nyei jauv, minc zinh nyei jauv, daaih zoux jienv yie mbuo nyei maengc. Liuz bun yie mbuo, Ziouv yaac laengz zingh Ziouv, meih mv baac mv guangc yie mbuo, bun domh nziaaux daaih, bun ziex nyungc daaih mborqv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih zieqv duqv gorngv yie mbuo yiem naaiv seix zaangc yie mbuo nyei maengc gengh nangv nyei weic zuqc Ziouv bun daaih, bun yie mbuo zuqc liuc leiz yie mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc, bun yie mbuo hnangv nor haih buangh Ziouv, hnangv nor haih caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Yie nyei maengc Ziouv meih gengh bun ziex nzunc qangx yie. Zaangc Diex, meih hnyouv gengh ndaauv haic bun yie mbuo. Meih hnyouv gengh ndaauv haic. Meih hnyouv yaac gengh korv-lienh haic bun yie mbuo. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv dungx weic zuqc yie mbuo hiuv duqv hnangv nor liuz, mv dungx zoux jienv mingh, mv dungx mv muangx Ziouv nyei waac camv jienv mingh, mv baac daaux nzuonx bun yie mbuo hnangv Yonaa nor, zieqv duqv yie mbuo zoux dorngc, nyiemc yie mbuo zuiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac nyunc ei Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.